Chiny. Stadion. Chiny. 5, 4, 3, 2, 1, impro. Kaszelki. Majtki, tenisówki. Chickens, only chickens and t-shirts. T-shirts. Ojej, 1000 junów. T-shirt. Co za to? Ja tenisówkę chciałem. Oj. 2 tenisówki. Switch. Dobrze. Bardzo dobry rozmiar. Taki jak chcę. O, to nie ma takiej, ale za to. Takie są zielone. A czemu? Switch? Czemu bez palców tutaj? Taka moda chińska? Oj. Pana, ale ja do Europy chcę to zabrać, ja nie chcę chińskiej mody u siebie, proszę pana, w Przemyślu. A pan z Polski? Pan zna Przemyśl? Znam Ale Przemyśl. piękne miasto. Piękne Pan był w miasto. Przemyślu, prawda? Nie byłem. To nic. Córkę chciałbym wysłać. Do butów dodaję. Switch. Jak to tak córkę? Tak po prostu mi pan córkę odda? A po prostu. U nas w Chinach nie wolno. Jakbym miał syna, to bym nie dał. A że córkę to mogę. No, Proszę dobra. pana, 15 za to i t-shirt gratis. Dobra, ale niech mi pan zdjęcie córki pokaże. A, dzięki córki. Switch. To mam to! No, Podobna? no właśnie, niestety.